Guys, ini putar kemarin tanggal 13 udah nomor 1. Sekarang lagi ngeremin udah 5 hari deh. Halo guys. 5 hari dia lagi ngeremin tuh. Nggak jelas ya guys. Nggak ketahuan. Nggak jelas ya guys. Udah berapa telur? Yang cewek silver. Yang cewek merah. Merah kan? Masa tadi yang ngeremin yang cowok? Gantian kali capek. Ya itulah guys, fungsi pasangan ganti-gantian ngeremin, kadang cowok kadang cewek. Ya thank you guys, nanti bakal di update lagi ya guys. Putar Serigala Romeo and Juliet.